Ukiut 70-it sinnerlugit matuma siorna meeraallarami aanani ilaalugu ipullutik aqqutigisarsimasami eqqannguani maannakkut najugaqarpoq. Juullileraangat inaata igaa allanngorluinnartarpoq. Ukiut 50-inngilluinnaat aalisakkanik suliffissuarmi aqutseqataasarnikuuvoq. Maanna soraarninngornikoq aappaagulu 80-iliisussaq Christian Lyberth Nuka uani aallakaatitami pulaassavarput. Annerusumillu assassorluni soqutigisarilersimasai sammissallutigit. Hallo? Hallo, takanna imerniarit. Qassiamik ateqarpunga. Siuleraakka Suuloralakkut Ujorsivagaluarlu. Tassa taakku ataatama perorfii. Tassa Søren Lyberth Suuloralammik taasarpaat. Tassa una Nuka, Ujorsi qatanngutigiipput taakku marluk. Tassa taakku anaanagaat, anaanaat ateqarpoq. Aanikasimmik taasarpaat. Aanikasik tassa taanna meeqqerivik Aanikasik, tassa taakku taanna Esbjergvej ataani tamakkoqanngikkallarmat uagut nalitsinni. Tassa ataatagigaluarma Ujorsiugalullu illuliussimavaa tassani. Putorsuup aterpiarpiaani tassa Esbjergvej, tamakku perunngikkallarmata. Tassani siullerpaarpaalluni kangillerpaalluni Aanikasik inuusimavoq. Tassa Aanikasik ataasiarnanga isillaattaartarpara assinga takusarlugu illuata. Putorsuakkut tamakku atunngikkallarmata tingallattaarfissuugallarmat taamanikkut tamatta putorsuup nalaani. Aanaga Saaraqqamik taaneqartartoq. Saaraq. Tassa manna pioqqajanngikkallarmalli manna. Tunoqqusaakkut. Tassa aanaralaap angallattuartaraminga uanga. Tassa tamakku tamarmik saneqqutiinnartarparput maanga umiaasarsuanik. Saneqqutiinnarlugu tassa Saattormiunullu allanullu angallattuartaraminga Saaraqqap. Taakkua Suuloralaallu sapiivillugu saperaminnga. Tassa nuannequtaa. Aamma tassa Saaraaqqakkunni Suuloralakkulli tassani Ilviakkip, imaat Ilviakkip qulaatunnginnguani. Brugsenip inaani najugaqarallarmat taakkunani annerusumik perorsarnikuugama uanga. Qujanartumik. Sapiivillugu saperaminnga Suuloralammi ateerigakku. Atagigaluara. Christian ilisaritilaareeratsigu assassorluni suliarisartagaanut saariarta. Soqutigisaata ilagilluinnarpaat atoqqiilluni assassualunneq. Uku umiatsiaasannguit ilai ataaseq marluk qamutileqaraluarput. Taava tassa taamaattut igitassaraluit, igaluit taamaattut qulit sinnerlugit sanagaluarpakka. Kisianni arnguttani tunioqqaatiga ilai Nuummiittoq qassit aamma pinerput. Arnguttakka. Ukuuku aamma umimmaat nassui iluatigisakka. Aamma taamaalillutik sannikuuikka. Qamani ilalerujussuugaluarput. Tassa allatut ammartumik tamakku tamaasa sanaartorunnarnikuuakka. Kisianni tassa soorlu Pinngussat arlaatigut isumassarsiorfigisarsimagunarpat. Suu, tassa taamaappoq. Uku iluatungai, uku qulaatungai, aana nuliaraluarma aqqa. Anna Maria. Anna Maria. Naattaralaallu imaattua. Aa. Kusanagippoq taluternaqaat. Joo. Taava uanga. Qulaani nasittulerlugu. Joo, qammutilerlugu. Tassa taamaattut qulit sinnerlugit sanagakku mutaqqiutinnut agguaattarakkit. Aa. Sanaluttuartuugaluarama massakkut tamakku tamaasa soorunikuugakkit. Aa. Aamma tuttummi sarpilerlugillu. Aamma ilaanni qiortaanni aamma aalluttarsimagunarpat. Aamma makkua. Joo. Nissiararpassuit iikkanni. Joo. Nuannarisimasorujussuugunarpatit tamakku aamma. Joo. Aamma una taputilaarsinnaasuuvoq. Ukuummilluarput ukua uangamat aamma aana qalipagara. Qalipakkat. Kisitsisereerparpassuarnik kisitsisit. Kisitsisereerparpassuit nukarigaluarma tunniutaa qalipanneqanngilaq. Kisitsisaat malillugit qalipaallutik. Kisitsisaat malittariinnaavillugit. Immaqa ukioq ilivitsunga attullattaarlugu aatsaat. Annaassut alutornarami. Aa, kusanaq. Kisitsisereerparpassuarnik kisitsisit. Aammalu takussaavallaarani taamaattoq. Suu. Taanna, tassa taanna ilumoorussaaq tassa uanga. Tassunga pinikuuara tassa. Taamatorsuaq kusanartumik takorluunngikkaluarakku sunaaffa ajunngitsoq passikasaa nukarigaluarma ajunngikkallarami Kangerlussuarmi tikiussimallugu qalipaqusaa. Aa. Ukiut ilivitsungajavit attullattaarlugu aatsaat ilisarnarsiartortillugu aatsaat ilisarilerpara sunaaffa ajunngivissumik tunisimagaanga. Aa. Tassa nammineerlunga taanna aamma qalipaataa ukuunngilluararput uku. Kisianni uku aamma alianaavipput. Joo. Kristiap inuunerata annersaata ilaa aalisakkanik suliffissuarmi inissisimasimavoq. Ukiumi 50-ingajalluinnaat aalisakkanik raajanillu suliffissuarmi sulisarlunilu aqutseqataasarsimavoq. Tassa tasamani ukiorpassuit taavalu angalatitaajuartarnikuullunga. Tamanut tamaanga nunanut allanut Norgekkunnut allaat atuariartortitavunga ukiut ilivitsut atuarpunga Norgemi aamma. Taavalu sineriassuaq tamakkingajavillugu angallavigisartittarlugu uannut. Kangaatsiakkut, Aasiakkut tamakku tamaasa tikittueq angalanikuuvunga Danmarkimullu utikatitaajuartarlunga sullivinni tassannga. Aa. Tassani. Taamaakkami suna sineriak taamaallaat angunngilara imaattoq qanoruna. Kujallerpaartaa taanna. Nanortalik. Nanortalik kisiisa angunngilara sinneri tassa tamaasa aqqusaartorlugit Kangaatsiakkut tamakku. Tamaavisa Aasiakkut sumut tamaanga Danmarkimullu utikatsitaajuartarnikuullunga. Sullivigalugu nuannersorujussuugaluarpoq. Aamma taamanikkut aalisagaalluarmat tassa taamanikkut imaattuunngilaq, fabrikkeqanngilaq, soqanngilaq. Aalisartut tamakku tulaartarput tassa massakkut fabrikkiuni fiskemelikkut taakku imaat fiskemeli kisimi. Qeqqani niaqoriaasarput, niaqorarsuullugit iilluillu tupinnaqaat taamanikkut inuit sulluartorparpassuit sulussuusarnikuuvugut. Aamma eqqaanngitsoorsinnaanngilara ujuugaluaq. Aamma tassa taanna oqaluttuartoq tusarnaartuartarpara. Tassa taassuma perorsarpaanga annerpaarpaamik ujuugaluup. Assorsuaq qujanartarpoq taanna. Takuammi ima amerlatigisunik tulaassuusarput aalisartut. Pingasoriarluta ullormut 100 tons angusarparput qeqqanik. Ullormut. Ullormut aalisartut umiatsiaq portulaannguit anginngitsunnguugaluit. Eqqaamalluarpara pingasoriarluta 100 tonsi tulaakkaat niaqoriaartut arfineq-marluk arfineq-pingasut niaqoriaasarput arnanneq qalluisalerlutik niaqorit peerlugillu imaalillutik kaamillugillu pigunikkit tassa ingerlatiinnartarpaat aqaguani itertaraagut, suliartortaraagut. Tamaani tamarmik piareersimasut tassa tisariaannanngorlutik. Tisasut angutit amerlalaarneq ajorput. Tisasarpaat tamakku 100 tonsit. Ualikkut tamaasa naammassivillugit naammassisarpaat. Tisallugit tassa naammassillugillu tassa. Aqaguani aatsaat takkutissapput taamanna, taamanna, taamanna tassa qeerarparpassuarami taamanikkut. Alutornartorujussuit ilaat aana aamma fjernsynip pisanianittoq. Inuusaq annoq qaqortulisaartoq. Joo, tassa taanna nissiaqqat, niaquarniku. Niaquakatanniku liimimik, liimmertiteriarlugu. Qaqortumik annoraalerlugu ajaapisserlugu soorunami ajaapiaa killormut samminngikkanami aamma ajunngilaq. Qannertuneqarlilerlugu tamakku nissiaqqat nutaanngitsoq suut takkuttaallarmata. Taanna nutaanngippallaaleqimmata taarsernikua qaqortulerlugu. Ataqqi. Ataqqi. Taama taasarpat. Joo, ataqqi. Ataqqi. Allassimagakku. Aamma alutornartorujussuupput. Tamakku. Ukua assigiinngitsut isumassarsiatit. Tassa taakku uku, ukulu. Asa niuerfiani pisiakukka. Taava maku allat, maku nissiaqqat, maku asa pisiniarfiani pisiarinikuusakka tamakkua. Maku eqqaamanngilakkaluunniit suminngaanneersuunersut. Taava aamma una eqqaamajunnaarpakka una Brugseneqqami pisiakora. Ajorsima aamma taamaalillugu sanarfinnikuugakku ikittalersillugit. Nammineq qullaalersoqqillugu. Ikikkumajunnaarmat una asuli misilittarlugu iluatsikkakku aatsaat. Aamma una nammineerlunga allappalagara. Kusanavittarpit juullerpalaartuutitit? Suu, tassa juullerpalaartuugami taanna aamma. Suu. Kisianni maanga inimut iseraanni takunngitsuugassaanngitsoq aamma aakanna. Suu, tassa taanna oqaluffiliara qajagakku sukkuinnaavinni oqaluffiliaroq. Tassaana uanga ukua ajortumernikuugakkit puigortugut ataatungaatigut peerlugu batteriarmat, ikinni sapilermata taanna kippisoorakku tassa equngalaarpoq. Kisianni taanna sapaatikkut naalagiaraangama ikinngitsoorneq saperpara. Assut sukkut fluormeilissinik imaattulerlugit, nipittartulerlugit tassa taanna oqaluffiliaraara. Qanga suliaraviuk taanna? Tassa eqqaamavinngilara qangarpiaq sivitsuartorujussuuvoq. Sivitsorpoq. Aap. Sivitsortorujussuarmik tassa naalagialerlungalu ukununnga ilaliullugu ikitertarakkit. Aap. Tassaana sapaatit tamaviisa naalagiarniarlugu aamma siornatigut oqaluffimmiittaatuarlunga massakkulluunniit anguni ajornikuugakku. Qaqutigoorujussuaq eqqaamanngilara qanga kingullermik ningara oqaluffimmeeqatigalugu kisiannimi ilaquttanni peerutteqaraangat allanillu ilaanneeriarlunga imminut naalakkerlunga tasamunga apuunnialuttunga apuuttarpunga. Tassa immaqa pilerigineqartarsimassagaluarpoq una. Tassa taamaakkami unimma tamaani angajulliup pissamarpaa taanna pistiilerpaa. Aap. Naamik, savivikkamikku. Maani aamma tassa isikkivit takullugu aamma juullerpalaalertarsimassaaq ilaatigut soorunami ullumikkut sila tassa ukiut kingulliit taamaattaqattaarluni mannguumisaqattaaraluartoq kisianni aamma ukiarpalaaleraangat kusanartarsimassaaq. Tassa taamaappoq kisianni una massakkut aatsaat taama imaalereersoq aputeqanngiveqqissaartut tupigisarigaanni massakkut. Aap. Siornatigut imaaliinnaavik ulikkaartaraluarpoq apummi naamik ukioq manna naamik. Aap. Aalisakkerivimmik ukiorpassuit sulinikuugavit aasakkut immaqa igalaaq ammalaaginnarlugu aalisarsinnaagaluarputit aamma imaaq aannumineeraarlugu. Tassami aamma manna aqquterput makku soqanngivikkaluarput tamarmik, tamarmik, tamarmik. Aap. Tupinnaannartumik tamakku. Tassa oqarluinnarluni meeraafinni angalaarfigisartakkanni massakkut ineqarputit. Suu, tassa taamaakkami. Tassa aamma manna Aanaralaap umiarsuani aqquterput. Tamanna. Aap. Ikerasaagallarmat. Suu. Imaattormi portusuut tungaanulluunniit taama soqanngitsoq uagut meeraaffigaarput. Aap. Aamma Kristian makkua nissit, nissiaqqat, angisuut. Tassa assiliaqqat aamma kusanarput. Uku tassa naalagaasa pisiniarfiani. Makulu mikineruit pisiarinikuupput maku juulli qaangiutereersorujussuuvoq aatsaat tiguakka paniga angajulliup nassiussimasaa juulli qaangiutereersorujussuuvoq immaqa ukiup affaa tammaqaarlutik aatsaat tikinnikuupput maku anginerit. Kisianni tassa ajunngilarmi manna tikittugut pigaakka. Tassa siornangaatsiaq pisiniarfiusimasumi taamatuusaq. Suu, siorna ila ukumi naalagaasa pisiniarfiani makulu mikinerit tassa pisiakka tamakku. Nuanniivittaramik. Oo. Igalugit. Nissiaqqat nuannarik immaqa anersaanni juulimaani nissimaajussimanngilatit. Nissimaajunikuunngippunga. Kisianni tassa tupinnanngilaq qangarsuarli samani Susanne Oja miineqarallaartalik tamakku tamaasa katersuullutik. Tamakkuninnga asiutitsinni sapaarama. Aap. Taama piiarlugittu tassa makku nutaanngilivallaarlutik sequtsiernikuugamik kusanarnerujorujussuarneq peqaraluarpoq tamakku. Kisianni nutaanngilivallaaraangata taava uku aamma sivitsorutilaalaaraluarput kisianni ajunngilaq. Aap. Siaartarta. Tassa juulli tamangajaavisa tassa taamatut assilialersorneq uanga nuannarisarsuugakku assut. Aap. Aap, ikku aamma assit angutaqqiutit immaqa tappikaat. Nuummiillunga uku tunniukkamigit angutaata una aatsaat Realeqatinnguarigakku aana tassa Reali. Real Madrid, ja. Real Madrid-innaagatta taannalu. Angutaa Chelseaugami. Ikkulummi taanna asanannippaavagakkuluk. Ataqiataqarluartarsimavoq. Tassa aamma una nuliaraluarma una illuata asuli oqarfigikkaluarlugu Nuummiilluta una sumiuna kusanangaarami nalunaaqutaq. Sunaaffa aamma toqungajaliivilluni. Illit pilerigukku tiguniaruk tassa umiarsuarmut ilaallunga qajassuuteqqissaarlugu tamaanga apuunnikuugakku. Tassunga ikkunnikuugakku. Suut pinerpoq uanga tamakkununnga immaqa nuannarisalerujussuugama. Aap. Makku ajunngitsunik tunngasut. Tassa sapaatip tamaasa tamaaniitittunga tassa aana oqaluffiga tamaani. Radiukkut tusarnaalaaginnarlugit taava. Suu, radiukkut tusarnaaginnarlugu tassa. Tamakku ikitiinnarlugit. Nuanniivittarami. Sapaatip tassa tamangajaavisa tamaaniitittunga tassa naalagiartarama.